guys, di video kali ini saya akan mereview sebuah obat untuk batuk ya guys ya, namanya Siladik. Siladik cara pakai dewasa dan anak-anak di atas 10 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar 5 ml. Pemberian obat bersamaan dengan antibiotika, amoxicillin, penyimpanan tisu. Ini bisa disimpan di kulkas, simpan di bawah suhu 30 derajat celcius. Keterangan lengkap, lihat brosur. Awas obat keras, baca aturan pemakainya. Ini obat keras ya guys ya, baca pengaturan pemakainya. Sirup batuk berdarah, tidak menyebarkan, kantuk, bebas alkohol, tidak dapat alkohol. Siladik. Cetek di sini. Ini guys dalamannya. Ini sudah hampir habis. Ini sangat enak sekali guys. Komposisi tiap sendok takar 5 ml mengandung ini 60 ml sudah BPOM, logo adanya halal, yang asli ada badaknya. Anjay, Konimek, tutupnya putih. Ini adanya bening. Ini isinya warnanya coklat. Ini sangat enak sekali guys ini guys. Ini obatnya sangat enak sekali. Bisa dipakai, bisa dibuat minum. Kalau mau es minum satu begini, minum sekali minum, penyakit hilang, nyawa melayang guys. Nah, tanda anjay. Oke guys, masukkan lagi. Oke, bisa masuk sih.